Cek ya Pak, jadi ini saya konekin ke alat bikinan saya, terus ini saya konekin ke laptop. Nah ini MAP sensornya, apa turbo pressure namanya. Nah ini signalnya bagus ya Pak. Jadi memang apa namanya, ini kita tes di bawah ini kan dengan kabel pendek ini kan, buat ngetes. Kalau di mobil kan kabelnya panjang, takutnya ada kabel short apa atau ada kabel putus. Nah setelah kita pendekin begini ya hasilnya sama aja. Memang ada peningkatan, dia ini di 22 kPa, harusnya dia kan di 100 kPa karena ngikut dari atmosfer pressure Pak, gitu. Jadi intinya tuh memang fix dari ECU-nya yang rusak Pak, gitu. Jadi ini kan kabelnya ada 3 Pak ke MAP sensor ya. Ini satu kabel saya masukin ke alat saya nih. Mana tuh? Nah ini ke bawah ya ke alat saya ini simulator. Nah ini MAP-nya saya kecilin, tegangannya saya kecilin. Ini kelihatan dua-dua nih Pak. Ini saya naikin nih. Ya saya turunin lagi, ini saya naikin MAP-nya. Dia maksimal 2 volt itu ya. Nah, maksimal dia 2 volt. Nah ini 2 ya. Nah ini udah maksimal nih ya, main ya Pak. Ini saya turunin lagi, saya besarkan deh. Saya turunin grafiknya, turun lagi. Sekarang saya naikin. Oke ya Pak, saya naikin lagi. Oke ya, alhamdulillah nih Pak udah normal. Yes, Pak, jadi ini saya konekin ke alat saya. Nah ini MAP-nya. Nah ini kita konek ke laptop ya Pak. Nah sekarang MAP-nya udah mau 100 nih Pak. 100 sama kayak atmosfernya. Ini MAP grafiknya ya, ini atmosfer. Nah sekarang sama idut di tiup, apa disedot di tiup nih Pak. Sekarang apa nih? Tiup. Bentar Pak, bentar dulu. Ya, tiup dulu. Nah ini angkanya naik ya Pak. Nah ini lepas dulu dulu. Lepas dulu. Oke, 100 sama-sama 100. Tiup dulu. Ya, ini full screen deh. Ya, grafiknya naik Pak, ngikutin angka ini nih. Nah, ini main dia. Sedot dulu. Nah, sedot dia berkurang nih Pak. Ya, ininya juga grafiknya turun. Alhamdulillah normal nih Pak. Alhamdulillah bisa saya betulin. Ngeretaknya hilang, knockingnya hilang.